Shwmae Creu CELF, ydych chi erioed wedi eisiau gallu creu Angenfilod just fel na? Neu fel na? Neu fel na? Fel na? Fel na? Wel, chi wedi dod i'r lle cywir. Be sy'n angen arnoch chi yw peiriant creu Angenfilod fel hwn. Digon ffodus, mae gen I pentwr nhw I chi lawr lwytho o'r link isod. Ar y chwith, mae gen I darnau Angenfilod, ar y dde, geiriau i'w ddisgrifio nhw. So beth sy'n angen arnoch chi yw siswrn, a mynd ati I dorri lan ar hyd y llinellau. Na I wneud hwn yn super cyflym! Felly, mae ydych chi 2 bentwr nawr. Ar y chwith, mae ydych chi darnau corff Angenfilod. Ar y dde, mae gennych chi geiriau I disgrifio nhw. So nesa, dyn ni'n mynd I plygu nhw gyd I lan. Os ydych chi het neu rhywbeth, allwch chi roi nhw mewn. Ond fel arall, jyst mewn 2 pentwr. Eto'n super cyflym! Iawn te, mae gen I 2 pentwr, darnau a geiriau disgrifio. So, dyn ni'n mynd a cymryd 1 o bob un yn ei tro ac arlunio yr Angenfilod yn seiliedig ar y geiriau. Felly, I ddechrau, mae gyda ni trwyn sy'n gorfod bod yn smotiog. Trwyn smotiog. Bant â ni. Dilynwch chi hefyd, allwch chi copïo fi, neu jyst wneud Angenfilod eich hun gyda trwyn smotiog. So dyma ni, fi wedi mynd am lwmps bach a fi. O, hyfryd. Dechreuad del iawn. Right, nesa. Clistiau. Sydd yn seimllyd. Nawr te. Clistiau. A dyma ffordd ddangos sain. Diferion o sleim yn dripio lawr o clistiau'r Angenfilod hyfryd yma. Drip, drip. O bert. A nesa. Penôl. Sydd yn streipiog. Wel, sydd wedi gallu bod yn wath. So, penôl streipiog. Dyma ni, penôl draw fan hyn. A chwynegu'r strips. Nawr, wrth I chi chwarae'r gêm yma, mae yna groeso I chi I adio geiriau eich hun, I ddisgrifio, neu darnau gwahanol o'r Angenfilod, fel byddwch chi pentwr enfawr o bosibiliadau. Cefn, yr un mwyaf boring. Cefn drwg. Be? Sut allai wneud cefn drwg? Falle na roi chydig o spikes yna fe, falle pigau. Cefn drwg. Os ydym yn gwneud unrhyw syniad os ydym yn gwneud cefn drwg? Fi'n gwybod craith. Falle na wneud edrych. Falle, bach yn drwg. Falle ddim. Siwr o fod ddim. Falle bod wedi bod mewn fight ar ei gefn. Fi'n gwybod. Na I wneud llyged. Pam lai. Angenfilod fi yw e. Fi sy'n wneud y rheolau. Llyged drwg. Dyna ni. So, cefn drwg. Be fydd nesaf ar yr Angenfilod yma? Hyd yn hyn, mae'n hyfryd. Be sy'n cool hefyd am y gêm yma yw, dych chi wastad yn diweddu lan gyda rhywbeth beth chi byth wedi dechrau yn trio wneud. Mae jyst yn hollol random. Crefangau sydd yn rhywbeth pert. Crefangau afiach. Disgusting. Dyma ni, so braich fan hyn. Mae'r Angenfilod mae'n kind of hanner troi ei gefn, ei chefn I ddangos. I ni, crefangau afiach. Mae'n llinellau darnau bach. Brwnt iddyn nhw fyna. Crefangau afiach amdani.
Nesa, breichiau, wel... Ni wedi gwneud breichiau yn barod, fi wedi gan yn gwneud y braich, so... Os ych chi moyn, os ych chi ddim yn licio rhyw gyfuniad, wel, just... Tylwch nhw I ffwrdd, dim rhaid wneud. Oce, tentaclau. Tentaclau? Erchill. Oce. Sa'n siŵr os yw'r anghenfil yma mynd I ennill unrhyw wobrau mewn fel beauty pageant, dim fel yna. So, tentaclau erchill. Falle na I ychwanegu just bach mwy o sleim a saim ar y tentaclau yma. So, seim llyd. Cofiwch postwch lluniau chi, fe eisiau gweld pwy sy'n gallu gwneud anghenfil mwy y chyfun ar un yma. Bydd yn challenge. Mae'n edrych yn eitha grws. A dyna ni pwll hefyd o saim. Fi'n gwybod, na I jyst ychwanegu just sleim yn dripio o bob ran o'r anghenfil yma. Oce, cyrn, horns, sleimi! Oh, wrth gwrs. Popeth yn seimllyd ar yr anghenfil druan yma. Mae newydd dod mas o'r gors seimllyd. Dyma. Oce, gwell. Os ydych chi moyn ychwanegu darnau, ydych chi heb pigo mas, wrth gwrs ewch amdani. Just ffordd o tanio dychymyg yw'r gêm yma. Fel yr holl gemau dwi'n neud, dim rhaid I chi sticio I ryw ole, os ydych chi ddim yn licio nhw. Just ychwanegu darn gwahanol, so. Mae'n sticio'r cyrn mewn, a rhoi digon o sleim arnyn nhw. Chi'n gweld jyst llinellau bach fel na wneud rhywbeth edrych yn wlyb. Ond fan hyn, sleim yw e. Dyna ni, ychyfu. Wna I wneud yn siŵr bod fi'n rhoi y llun o'r anghenfil hyfryd yma I chi lawrlwytho. Os ewch chi'r link isod, dyna lle mae'r holl gweithgareddau dwi'n sôn am ar gael I chi gyd, am ddim, pryd bynnag chi moyn. Dyna ni llyged bach, a mae'r anghenfil yma just y bod wedi wneud, dwi'n meddwl. Chydig mwy ddiferion. A'r llawr, dyna ni. A falle, fi'n gwybod. Finishing touch bach. Oopsie. Dri yna fe. Nawr, mae angen enw ar yr anghenfil ola. Beth am I chi roed syniadau am enw i'r gymeriad yma, seimllyd yma yn yr comments isod, sy'n cool I gael eich syniadau chi. Wel, dyna ni. Ar ôl chi wneud anghenfil, allwch chi just ail-plygu rhain lan, a open nhw'n ôl mewn 2 pentwr, adio mwy os ych chi moyn, a mynd ati I wneud yr anghenfil nesaf. Tro chi. Mwyn eich helpu chi, dwi wedi wneud taflen o darnau anghenfil. Chi'n gallu edrych ar hwn a copio nhw neu newid nhw. Fydd hwnna I gyd ar gael I lawrlwytho yn y link isod. Felly, ewch amdani, sgrin I ffwrdd, celf ar y bwrdd, a na I weld chi efory. Hwyl!